Ça qu'a fait guys, Wolo Blase. Pas oublier guys, nous gen son compa pour Mainstage 3. Regardez ça va le faire là guys. We have Kompa sounds for Mainstage 3. Puis belle son compa ou ka joindre c'est ça yo. Ça c'est son Zazou Solo pour Mainstage 3. Tande ça guys. So, entendez l'autre chose, guys. Nous gagnons un pile son accompagnement. Nous gagnons un pile bel piano. Qui ça nous gagne, guys? Un pile son accompagnement, un pile son guitare. But tande son solo yo guys. Tande son solo yo. Tande ça guys. Ouais, nous gagnons pile là. Qui ça nous gagne après ça? Attendez ça, guys. Attendez ça, guys. Attendez ça, on va le faire. Attendez ça, on va le faire là. Attendez ça, guys. Regardez. Nous gagnons ça, guys. Nous gagnons ça. Attendez ça, guys. Guys, qui l'autre va nous gagner? Nous gagnons son guitare. Attendez ça, guys. Attendez ça, guys. Ça qu'a fait, guys, c'est Wolo Blase. Listen, ou pas qu'à jouer compa, ou pas qu'à commencer à jouer compa, si ou pas gain bel son compa, si ou pas gain bon son compa, bon keyboard, bon VST, bon son dans oreilles, guys, ou pas qu'à faire rien sans ça yo. C'est peut-être ça, si vous avez @keyboardschool.com, vous avez besoin de toute qualité son pour toute qualité keyboard, toute qualité VST. Listen, nous avons son pour Modx6. Just cliquez Kompa Sounds. Nous avons son pour Logic Pro. Nous avons son pour Mainstage 3. Nous avons son pour Guitar. Nous avons son pour toute qualité bagaille. Nous avons son pour JV1080. Ça sont nouveau bagaille nous faire avec Zazou Solo. Son pour JV1080. Avec ça, pi bel son nous gagne. Pi bel son nous gagne, guys. C'est son pour Logic Pro. Si vous gagnez Logic Pro, nous gagnons son pour ça. Si vous avez besoin de son pour Kompa, dans KompaKeyboardSchool.com. Après ça, nous offrons un pile bagay. Nous offrons 70 bits pour $12. Nous offrons coup Kompa en créole. Nous offrons coup louange pour l'église.
tout qualité bagay, drum kit, tout bagay ou besoin. Si vous besoin Aprann Kompa, faire beat, n'importe qualité bagay, al nan kompakeyboardschool.com et wap jwen son pour Kompa. That is a handful big guy, got it, guys. Guys, I feel so flu, got it, guys. Turn this side, guys, turn this side, guys. Tande ça, tande ça. Ça, moi-même, plus passer de l'autre. Tenez ça, guys, regardez. Regardez ça, va le faire là, guys. Tenez ça, guys. Regardez ça, va le faire là, guys. Tenez ça, guys. Nous avons un pile son accompagnement. Tenez ça, guys, regardez. Tenez accompagnement. Ça c'est un son guitare, tenez ça, guys. Nous avons un pile toujours. Guys, ou gen pile son qui était, m'pa passer sur yo, ba le vidéo ça trop long, nous gen pile son qui était, guys. Un pile son, m'pa passer sur yo, guys, nous gen trop. Bon. So guys, I'm the kompakeyboardschool.com and what doing so you guys. Rolling Blase signing out.